Las palabras de Dios. Llorando por ti. Es un amor, un amor, un amor mío. Балкон? Ә был өсөнсө этажмы? Өсөнсө этаж. Ғәфү итегеҙ, һеҙ кем? Документтар бармы? Әлбиттә. Һеҙ минең менән танышырға теләйһегеҙ. Бына минең документтарым. Миңә простынялар кәрәк, ишетәңме? Простынялар! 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 Тағы берәй бауың юҡмы? Миңә кереп алыу кәрәк буласаҡ. Асығыҙ, милиция! Бына, кем булағыҙ? Милиция! Ҡарап тора китәбеҙ. Милиция! Йәһәтерәк булығыҙ. Милиция булығыҙ. Һин ванналаһың. Һин шәрәһең ишектә саңлайһың былай. Мин ваннала бик шәрә, мин аса алмайым. Ишекте мин балкондан төшөп, күҙҙән юғалғас тора асырһың. Ишек ҡуңғырағым юҡ, мин һинең ереңде алырмын. Охраннигыбыҙ, тиҙ бул, бегом, бегом. Әйҙә. Киттеләр шикелле. Ҡотолдом. Ә бәлки улар унда кеше ҡалдырғандарҙыр, бәлки берәй хәйләләр был. Хәшәрәттәр бындалар. Засада, но ситуация тинәңде, а? Стоп! Алдығында. Кем? Мин белмәйем. Анда беҙҙә кемдер шалтыратыуы мөмкин. Кем ул тип һорайым һинән. Мин ҡайҙан беләйем? Һөйәркәң бармы? Нимә? Һөйәркәң бармы тип һорайым һинән. Юҡ. Һөйәркәң. Мин ирле ҡатын. Мин ирле ҡатын. Мин Ирле ҡатын. Ә ҡайҙа ул һинең ирең? Ҡайҙа ул һинең ирең? Ҡайҙа ул? Ҡайҙа? Мин бында бер генә лә ир-ат кейеме күрмәйем. Ҡайҙа ул һинең ирең? Кем тип һорайым? Кем ул? Кем шалтырата? Мин әйтә алмайым, зинһар үтенәм. Улар киттеләр. Юлығыҙҙа булығыҙ. Әйткәндә беҙ һинең менән таныш түгел. Мин Мәхмүт, һеҙҙе кем тип белергә? Уны һеҙгә нимәгә кәрәк? Нимә? Сығып ҡарап керәһеңме әллә, ә? Нимә өндәшмәйһең? Мин ҡурҡам. Кемдән? Унда милиция улар һиңә тимәйҙәр. Бар, сүп түбәгә сыҡҡан был тирә-яҡты байҡап ҡарап кәрәк әле, һатһаң. Ишеттең ҡолағың, мин ереңде алырмын. Нимә? Әйберҙәреңде урлармын тип ҡурҡаһың. Ә ниңә урлай? Мин үҙемдең күҙемдең алдында алам. Исемеңде кем тигәнен онотам. Исемеңде онотам, кем тигәнен. Мәҙинә, мин. Мәҙинә. Мәҙинә ханым. Мин һеҙҙән үтенеп һорайым, минең һеҙгә зыяным теймәҫ, мин һеҙҙән үтенеп һорайым. Мә. Алан йолан ҡаранма. Ләкин иғтибар менән тойомларға тырыш, һеҙҙең подъезды күҙәтәләрме, юҡмы? Әгәр ҙә берәйһе күҙәтеп тора, һин уны шунда уҡ китерһегеҙ. Һеҙ профессионал? Профессионал Бильмандо! Мәҙинә ханым, минең һәр минутым ҡәҙерле, уларҙың кире әйләнеп килеүҙәре Мин мөмкин. аңланым, мин хәҙер сығам хәҙер. Туҡта. Бро. Бер ҡайҙа ла бармайым. Ниңә? Мин сығып әйтер тип Туҡта. ҡурҡам. Юҡ, мин бер кемгә лә бер нәмә лә әйтмәйем. Керенский. Һин һөйләнә, һөйлән, тартай теленә таба тигәнде ишеткәнең бармы? Бына! Рәхим итегеҙ. Нимә? Ҡыҫам әллә? Бәлкем быныһы ярар. Мин һиңә балерина түгел, миңә киңерәк кәрәк, миңә киңерәк кәрәк. Ғәфү итегеҙ. Һеҙҙең размер миндә ҡаралмаған. Ах, хәшәрәттәр. Бындалар. Тимәк, подъезды ла күҙәтәләр. Ниндәй ҡәһәрле. Ә бөгөн һиңә килеүсе булмаҫмы? Бына быныһын инде мин һеҙгә әйтә алмайым. Мин белмәйем. Нисек әйтә алмайым? Әгәр ҙә килһә, ишектән звонок, мине эҙләйһең ниндәй? Ишектән звонок, мине эҙләйһең ниндәй? Мин белмәйем. Белмәйем, әгәр ҙә килһәләр. Һин өйҙә юҡ, һин бер нимә лә һорама, бында мин һорайым. Әгәр ҙә һиңә шалтыратһалар, һин өйгә юҡ. Аңланыңмы? Өнөң дә сыҡма, тауышың да сыҡма. Аңланыңмы тип һорайым. Аңланым. Мин аңланым. Мин өйҙә юҡ. Мин барыһын да аңланым. Молодец, аңлағыҙ, молодец. Ниндәй ҡәһәрле төн булып сыҡты был. Әгәр ҙә килеүсе булһа, инандым! Ҡара әле. Был бик алама билдә булды бит әле, хәйерле булды. Шуны ла йүнәтеп ҡуярлыҡ кешең юҡмы ни? Унына ла хәҙер мин ғәйеплеме? Ҡара, ул ни саҡ ҡына эләгеп торған, саҡ ҡына эләгеп торған булған. Шөрөбөң бармы? Нимә? Ни отвертка менән шөрөп кәрәк? Шөрөбөң бармы тип һорайым мин һинән. Зинһар, ҡаңғырмағыҙ, һеҙҙән башҡа ла төҙәтеүселәр табып. Минән башҡа? Юҡ, инде үҙем ватҡанымы үҙем төҙәтәм. Ҡайҙа инструменттарым? Отвертка менән шөрөп кәрәк миңә. Инструмент кәрәк миңә. Отвертка менән шөрөп кәрәк. Ахырҙа мин аңланым. Һиңә Миңә отвертка менән шөрөп кәрәк. Аңланым, һиңә шөрөп кәрәк. Инструмент. Шөрөп етмәй. Инструмент. Аңланым. Инструмент. Хәҙер. Мин хәҙер сығарам барыһын да. Бына бит. Ысын шулай булһаң, һуҡыр күҙҙән дә йәш сыға ти. Бына, бында. Ә бына был штир тип атала. Нимә был? Отвертка. Бына был штир тип атала. Нимә был? Штир. Молодец. Ә бына был шпунт тип атала. Нимә был, а? Шпунт. Молодец. Һин йүнәтерҙәр тиһең, юҡ инде үҙем ватҡанмын, үҙем йүнәтәм. Ҡарап торһаң өйрән. Кем өйрәтте тип әйтәләр, мин өйрәтте тип әйтмәҫһең, юҡһа мине эҙләрҙәр. Тот әле. Нимәне? Тоторға? Аяғын. Нимә аяҡ тотоп ҡарағаның юҡмы ни? Һа. Лә. Хәйерсегә ялсы булғаным юҡ. Әйтмә, әйтмә. Донъя ул бер артын, бер нәмәҫтәкәйен күрһәтә. Белмәгәйнем. Белмәһәң. Әкрен, әк, әк. Әкрен. Менән тот. Ниндәй хушбуй еҫтәре, черная магия. Ҡалай еҫкәлә. Һиҙгер икәнһең, ә? Һиҙгерлек бар, Аллаға шөкөр. Легавыйҙар ҙа сус, легавыйҙар бындалар. Эй, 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 эй. Давным-давно задумал я взглянуть на дальние поля. Знать для воли или тюрьмы на этот свет родимся мы. И родимся. И в час ночной, ужасный час, когда гроза пугала вас, я убежал. Кем? Төрмәнән ҡасҡан тиһәм, оҡшамаған. Беҙ, беҙ, инек, беҙ 12 ҡыҙ инек, бала төшлө бала, бала юҡ булды, угольниктарың юҡмы һинең? Нимә? Угольниктарың юҡмы тип һорайым, аяҡтар айырылып китмәһен өсөн угольниктар. Хәйер, кәрәкмәй. Нәфис аяҡтар былай ҙа айырылырға тейеш. Оҡшаймы? Бынамын тигән. Оҡшаһа, ултыр. Ултырырға. Ултыр тим. Ултыр. Ултырырға икән, ултырырға. Ниңә ваттың? Ниңә һин уны ваттың тип һорайым мин һинән, а? Мин уны бер сәғәт буйы эшләмәй, һин ватаһың. Зинһар. Юлығыҙҙа булығыҙ, миңә йоҡларға ваҡыт, миңә ял итергә кәрәк. Мин һыуһаным, мин эсәһем килә, һин миңә сәй ҡуяһың, мин быны эсеп бөтөрәм. Балыҡтарға, балыҡтарға тимәгеҙ, зинһар, мин үтенәм. Һин миңә сәй ҡуяһың, мин быны эсеп бөтөрәм хәҙер. Ипләп таңдан эшкә. Эш ҡурайы эләгеп түгел ҡуйылмаҫ, Мәҙинә ханым. Ни әйтһәгеҙ ҙә мин бит әле һеҙҙең ҡунағығыҙ. Хәләк, өҙөлөп көткән ҡунағым. Һөйләнмәй Ләкин генә. әгәр сәй эсергә теләгегеҙ бар икән, зинһар миңә ярҙам итегеҙ. Нимә? Ишетмәй ҡалдым, нимә тинегеҙ? Әлбиттә, үҙегеҙҙе ир заты тип иҫәпләһәгеҙ ҙә, юҡ икән, мин үҙем дә булдыра алам. Миңә ни ул ауыр түгел. Рәхмәт. Иҫ киткес джентльмен. Рәхмәт. Алло, алло, был мин, был мин. Барҙым әле теге әҙәм аҡтығы. Бублик, бублик ҡайҙа тием мин һиңә. Шулаймы ни? Ә миндә бер нимә лә юҡ. Әйе, мин уларҙы ташлап киттем. Шулаймы ни? Ә минең арттан бер өйөр легавыйҙарҙың ҡыуа төшкәнен беләһеңме һин? Һин мине шеф менән ҡурҡытма, ҡурҡа торған күлдәгем күптән туҙған инде. Нимә? Телефон. Юҡ, юҡ, мин бер ҡарауылсының өйөнә керҙем дә, телефон шунан шылтыратам. Үҙем, үҙем шылтыратырмын надаҡтан. Ярай, ярай, пока аңланым инде. Үҙем шылтыратырмын. Нимә эшләй? Телефон эшләмәй. Телефонға ҡағылаһы булма. Рәхим итегеҙ. Мин һеҙгә сәй сығарҙым. Телефонды бында. шулай. Ниндәй тәмле еҫтәр. Мин һыуһағанмын тип торам, баҡһам, мин асыҡҡан да икәнмен. Кемдәр унда? Күршеләр. Күршеләр минеңсә өҫкә менеп киттеләр. Күршеләр тейме? Йөрәккә ниндәй һағыш, ниндәй хәтәр ситуацияларҙа булдым, бындай хәлдең бер ваҡытта ла булғаны юҡ ине. Мәдинә ханым, берәй йүнлерәк, ҡатыраҡ нәмә булмаҫмы? Юҡ. Юҡ. Эҙләп ҡарағанда? Нимә эҙләп ҡарайһығыҙмы? Миңә нимә тип аңлатырға һуң, а? Ниңә бит тынысланырға кәрәк, һин сығараһың бит миңә шешәңде, миңә тынысланырға кәрәк. Мин аңланым. Әлбиттә. Әлбиттә, мин былай ҡунаҡ итеп алығыҙ, зинһар, аҡсаларығыҙҙы. Һеҙҙең өсөн генә әҙерләнгән икән. Өфө, Таиланд самолеты! Тышта 60 градус! Эҫе, эсмәйенсә бер нисек тә тотоп булмай, йәһәт кенә йөҙ грамм һалып алып. Әйҙә. Мин эсмәйем. Эсмәйһегеҙ. Һәм минән ҡурҡаһығыҙ. Әлбиттә, сөнки һеҙ үҙегеҙҙе урамдағы хулигандар һымаҡ тотаһығыҙ. Әлбиттә, йорт баҫып килеп кергәс, ләкин мин бында һеҙҙе талар өсөн кермәнем. Ә мине бында ҡыуып индерҙеләр. Әлбиттә, мин килеп ингән мәлдә йәрәхәтле йыртҡыс кеүек рәхимһеҙ инем, ләкин ғәжәйеп бер хәл килеп сыҡты, әйтергәме ниндәй икән? Ниндәй? Мин килеп кергәс тә шундай сихри мөләйемне күреп таң ҡалдым. Һинән күңелгә хушлыҡ бирә торған шундай нур бер көлә, бер көлә, бер көлә. Һәм мин үҙемдең ярһыуымдың әкренләп баҫыла барыуын тоям. Әлбиттә, һин миңә ышанмаҫһың. Ләкин ысынында шулай, мин һине түгел, ә һин мине үҙеңә яулап алдың. Матур һайрайһың, әй, ә? Тик ниндәй ҡош икәнлегеңде белмәйем шул. Емтек менән туҡланмайым, шулай уҡ йылыған да эсмәйем, шундай бер ҡош мин. Рәхим итегеҙ. Мәҙинә ханым, алығыҙ әле үҙегеҙгә лә берәй бокал, Алланың ҡәһәрле генә юлында йөрөгән бер фәҡир генә бәндәгә кескәй генә байрам. Нимә әйтергә теләгәйнем әле? Алланың ҡөҙрәте киндер сепрәктән яһай киндер. Әле бер сәғәт элек кенә мин ошондай гүзәл йән эйәһе менән осрашырмын тигән уйҙы бөтөнләй башыма килтермәгәйнем. Ошондай сәйер шарттарҙа һеҙ кемдер белмәйем. Һеҙҙең менән мин артабан осрашырмынмы, юҡмы, уныһы ла билдәһеҙ, ләкин бөгөн мин һеҙҙең менән осрашыуыма сикһеҙ шатмын. Теләгем шул, һәр ваҡытта шулай матур, мөләйем һәм ҡунаҡсыл булып ҡалығыҙ. Сәйер тағын. Сәйер. Ниндәй моң? Донъяның ығы-зығыһында онотолоп ҡалған. Ниндәй Сихри моң. Ах, нисек һагындырган гаилә елы. Мәдинә ханым, әйтегез әле, зинһар, миңа берәй тост. Миңа берәй тост. Әйтегез, зинһар. Сәламәтлек теләйем һиңә, кем? Мәхмүт. А? Мәхмүт. Сәламәтлек теләйем һиңә, Мәхмүт. Һәм тагы ла Ходай үҙеңде яуыз эштәрҙән һаҡлаһын. Яуыз эштәрҙән? Яуыз эштәрҙән Хоҙай Тәғәлә һаҡламаны шул ул мине. Әйтегеҙ шулай ҙа. Эсәбеҙ. Ә һин минең кемлегемде белгең киләме? Ә мин зэк! Зэк мин, ләкин зэктарҙа улар һиндәй миндәй кешеләр, уларҙың күңелдәре бераҙ ҡырыҫыраҡ уларҙың, яуызыраҡ улар бераҙ. Ләкин улар һиндәй миндәй кешеләр бит улар. Профессияң буйынса һин кем? Инженер. Шәп белгес инем заманында. Ә хәҙер? Хәҙер. Юҡ, мин колониянан түгел. Срогымды күптән тултырғаным бөгөн. Ә бөгөн алмашылмаусанлыҡ килеп сыҡты. Облава ойошторғандар. Ә мин бит тамғалы кеше, мине әллә ҡайҙан күреп ҡалалар. Ана тора, тиҙерәк тот, имеш. Ну, бер ниндәй ҙә, бер ниндәй ҙә ғәйебем юҡ әлбиттә. Юҡ. Ләкин кеҫәлә пушка. Үҙең беләһең, уның менән тоталар шунда уҡ статья ясап әйҙәр ҙә. Рәшәткә артына бикләп тә ҡуялар. Так что мине с корабля на бал бөгөн. Ә нимәгә ултырттылар? Төп башына, унан һуң рәшәткә артына. Ә һин башыңды йүләргә һалма, һин яҡшылап һөйләп бир. Әлбиттә, йәшерен батырыны юҡ. Мин шофер инем, кеше тапаттым. Шунан һуң инде. Ә мин инженер тип уйлағайным тейһең. Эйе, мин инженер ҙә водитель дә бер үк ваҡытта, инженер мин һәм водитель бер үк ваҡытта. Бик мөмкин, минең бер ҡаршылығым Ләкин водитель дә, водитель, мин инженер. инженер булып Бик мөмкин. оҙаҡ эшләмәнем. Яңынан рулгә ултырҙым. Ә ниңә? Да, берҙән навар юҡ, икенсенән водитель ул. Кеше ул һәр ваҡыт юлда. Ул ни күрһә лә бер үҙе күрә, үҙе ҡарар ҡабул итә, үҙе башҡара. Мәдинә ханым, күтәрәйек әле. Адский водителдәр өсөн. Ә? Бына ул адский водитель. Ә? Һәм водитель ул кеше һәр ваҡыт юлда. Ошо. Ошо. Һин ғәфү ит, Мәдинә ханым. Мин ысынлап та һиңә ял итергә ирек бирмәйем. Һиңә нисәгә эшкә? Һигеҙгә. Ҡайҙа эшләйем? Университетта. Ә нимә ҡыйрата унда, ә? Уҡытам. Кит әле. Ә ниндәй предметтан ул? Юриспруденциянан. Инәңдең. Уголовный правонан түгелдер бит, ә? Юҡ. Уголовный правонан түгел, әммә ләкин тыныс бул, уголовный правоны ла мин бик яҡшы беләм. Мама! Нисек әйтәләр әле, теге ғилми дәрәжәң дә бармы? Ниндәй? Бар. Доцент, фәндәр кандидаты. Доцент? Фәндәр кандидаты? А ты думал? Смотри. Доцент. Встать, судья идет! Хөкөм ителеүсене индерегеҙ бында! Ана, хөкөм ителеүсе. Сесть. Сесть! Һәм ауыр енәйәттә ғәйепләнәһегеҙ. Юҡ, минең берендә лә ғәйебем юҡ. Һеҙ кеше үлтергәнһегеҙ шулай. Юҡ, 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 юҡ. Ә мин апельсин таҙарттым. Ниндәй? Бына бындай апельсин. Ул көндө ҡайтам, ҡатыным бер ҡәбәхәт менән ята. Мин бит әҙәпле кеше. Уларға ҡамасаулап торманым, кухняға сыҡтым да, бәләкәй генә ошондай бысаҡ алдым да, апельсин таҙарта башланым. Апельсин таҙартам, таҙартам, теге ҡабаға сыҡҡанда минең алға ҡысҡыра, үҙе трусик менән генә. Ҡысҡыра, ә мин уға иғтибар итмәйем, таҙартам, таҙартам. Шунан апельсиндең бер ҡабығы иҙәнгә төшөп киткәйне. Теге шуға баҫты ла, тайып китте лә, үҙе бысаҡҡа 20 тапҡыр. Үҙе ҡоланы. Үҙе тик-тик-тик-тик. Йә, нисек иптәш прокурор, тоттоңмо мине, ә? Үҙе бысаҡҡа тик-тик-тик-тик, 20 тапҡыр. Бельмондо. Һиңә артист була. Мәдинә ханым. Ҡотлайым мине дә. Үҙе шундай ҡотосҡос сибәр, үҙе доцент. Һирәк эләгә бындай бәхет. Һеҙҙең нәфис аяҡтарығыҙҙың балҡып торған фән бейеклектәренә тиҙерәк менеп етеү өсөн доктор. Юҡ, юҡ, вице-президент. Нобель премия менән мин һеҙҙе ҡайнар ҡотлайым. Нимә аҡылланаһың һин? Күршеләрҙең ишетеүе бар. Нимә? Профессионал. Нобелде. Бельмондо. Я Нобелде юмайбыҙмы ни? Алғас юрып. Оба! Оба! Әфәнделәр һәм ханымдар, Өфө Нью-Йорк самолетына посадка иғлан ителә. Самолет, трап, посадка. Посадка тамам, осорға мөмкинме? Мөмкин. Заправка онотҡанмын. Ах, бензин. Осорға мөмкинме? О, ремендәрегеҙҙе нығыраҡ эләктереп ултыраһығыҙ. Юҡһа, ярты юлда төшөп ҡалырһығыҙ. Осорға мөмкинме? Мөмкин. Наконец-то осоп киттеләр. Париж! Листаю! Хайбулла! Париж! Әфәнделәр, хәҙер бөтәгеҙҙе лә бейеү залына саҡырам, әфәнделәр! О, сибәр ҡыҙ, бейергә рәхим итегеҙ! Бер, еңел төшә бит, ниңә башыңды ситкә бораһың, эй? Ишетмәй. О, өләсәй ултыра. Ниңә беймәйенсә ултыра, өләсәй, ә? Ауыҙыңда тештәрең юҡмы ни? Ауыҙыңда тештәрең булмаһа, үбешергә һәйбәт була ти. Сибәр генә ҡыҙ баҫып тора. Сибәр генә матур ғына ҡыҙ баҫып тора. Мөмкинме һеҙгә? О, ҙур рәхмәт. Aba! Aba! Син? Һин нимә эшләйһең, ә? Һин уның нисек аталырын беләһеңме? Һин ниндәй статья менән китереңде беләһеңме? Нимәгә кәрәк? Әгәр дә һине уйлағанса булһам, мин һине килеп кергәнсе бәрҙем йыҡтым булған булыр инем. Ә ниңә һин мине аңларға теләмәйһең? Ниңә һин мине бөтөнләй ҙә аңламайһың? А? Яҡын килмә. Мин ҡысҡырам. Ҡысҡыраһың, ә нимә тип? Ҡысҡыраһың. Күркәмлегең менән күңелемде арбаның, сихырланың. Шул хаҡта булһа ҡысҡыр, ниңә? Яҡын кил. Ниңә ҡысҡырмайһың? Булмай. Улай булмай инде. Беҙ һинең хатта таныш та түгел. Әйе, беҙ әлегә тиклем бер-беребеҙҙе белмәйек, ләкин һинең туралағы хыялды мин ғүмерем буйы этаптар аша, камералар аша һаҡлап, ҡәҙерләп алып сыҡтым. Һин әле коньяк һөйләтә. Юҡ, юҡ. Коньяк. Һине көтөп интеккән йөрәгем. Йөрәгем һөйләй. Ә ниңә һин мине батырҙың, а? Ниңә һин мине батырҙың? Саҡынаһың уны бал. Ҡайҙа мин һине? Ашайым. Яҡын килмә. Мин хәҙер тәҙрәгә ебәрәм. Бер минуттан улар бында буласаҡ. Килһендәр. Алһындар. Яҡын килмә. Мин ҡысҡырам. Юҡ, бер төн эсендә шулай аҡылдан яҙырға мөмкин микән? Мин бер ваҡытта ла бахыр булып йөрөмәнем. Ләкин яңғыҙлыҡтан нисек йөрәгем илағанын мин бары үҙем генә беләм. Яңғыҙлыҡ ул бик көслө кешеләрҙең дә рухын һындыра. Мин бит яңғыҙ, Мәҙинә ханым. Мин дә яңғыҙ, бер-береһенә ынтылған ике йөрәккә ниңә беҙ кәртә ҡуябыҙ? Мәҙинә. Нимә булды? А? Нимә булды һиңә? Нимә тием? Һиңә бит ниҙер булған, шулаймы? А? Һиңә әйт. Һөйлә, мин аңларға тырышам. Юҡ, юҡ. Үҙәһе лә яҡшы, үҙәһе лә. Мәхмүт. Тәртиптә. Зона. Зонала. Миңә бер бәндә эйәләште. Миңә шестерка булды, миңә хеҙмәт итте. Но мин дә уны ҡанат аҫтына алдым, йоҡланым, ярҙам иттем. Оҙаҡламай бының иреккә сығырға ваҡыты етте. Минең аҙыраҡ йыйған аҡсам бар ине. Мин шул аҡсаны ҡатыныма илтеүен һораным. Ҡатынға малявка яҙҙым. Нимә? Хат киҫәге. Ә был ҡалаға ҡайтыу менән туп-тура минең фатирға барған. Ҡатынға теге аҡса менән мүлкенә тапшырған. Хужабикә билдәле ер янынан ҡайтҡан ҡунаҡ өсөн табын әҙерләгән, шешәһен ултыртҡан. Былар ултырып эскәндәр ҙә ятып йоҡлағандар. Киткәндәр ҙә ятып йоҡлағанда. Хужабикә иртән уянып аңына килә әлбиттә, ләкин эштәр һуң була. Теге кәзәтәкә әгәр дә минең менән тормаһаң, хыянатыңды иреңә һөйләйем тип ҡурҡыта башлай. Үҙе менән йәшәргә мәжбүр итә. Барлыҡ йоҡлау сабырлары ура башлай. Минең балаларымдың ҡанын эсә. Менә ниндәй ҡәбәхәт кеше бит ул. Ул нәмә һинең фатирыңда йәшәгәнме? Юҡ, юҡ. Унда бит минең ҡыҙым һәм улым. Минең ҡыҙым һәм улым. Алия ҡыҙым. Алия ҡыҙым, кил. Мин улым. Мин улым. Нисек алғанды мине, кил, кил. Кил, Алия ҡыҙым, кил. Шулай, кил. Ә бәлки мин был хаҡта белмәгән дә булыр инем әле. Эйе, эйе. Ләкин бит теге шпана һәр береһенә быны осраған һәр бер әҙәмгә һөйләп йөрөгән. Ә мин быны бер көндө тоттом да онтаным, кәрәген бирҙем тегенең. Һанмаған һөйәге ҡалманы. Шуның Квасимото булып йөрөй. Кәрәген бирҙем мин аны. Китмә, Алия ҡыҙым! Эмиль улым, туҡта! Китте. Мине ауыр тән йәрәхәте яһаған өсөн яңынан төрмәгә ултыртып ҡуйҙылар. Статья 108, часть 2. Только әле минең статьяға башҡа һинең статья тип ауҙарсамы минең һинең? Блин. Бөтәһенә минең хәләл ефетемдең уйнаш һөҙөмтәләре, элекке ҡатынымдың уйнаш һөҙөмтәләре. Мәдинә, һин ғәфү ит. Иҫкә килеп төштө. Йөрәк әрни. Әгәр ҙә бит шул хәлдәр булмаған булһа, мин бит иреккә сыҡҡас, башҡа кешеләр кеүек бәхетле йәшәгән булыр инем. Эй, Махмуд, гонаһ менән бәлә кем башынан ғына үтмәй. Бына әле беҙҙе ал. Беҙ? Ә беҙ ирекле кешеләр, һәм ул беҙҙең яҙмышыбыҙ тип әйтергә мөмкин. Әгәр ҙә шулай насип булған булһа. Ә ул ире бына иреккә сығырға тейеш. Ул бит һис юғында балалары хаҡында уйларға тейеш. Мин һинән һорайым, балалары хаҡында. Ул бит уйларға тейеш һине. Тимәк, һине ҡатының ултыртты инде? Юҡ. Мине ялған ултыртты. Иң ҡурҡыныс нәмә ялған ултыртты мине был донъяла. Ниндәй ялған? Ә мин быны ҡайтыу менән һиҙҙем. Тормош элекке кеүек түгел, ҡатыным нимәнәндер ҡурҡҡан кеүек, нимәнәлер йәшерә кеүек мин унан ҡарайым. Йә, һөйөклө ҡатыным, мин юҡ саҡта нисек йәшәрен, зинһар миңә һөйлә бараһың да, мин аңларға тырышырмын. Өндәшмәй. Әгәр ҙә ул миңә шул саҡта бөтәһен дә һөйләгән булһа, юҡ, һөйләмәне, шунан һуң минең тормошом пыран-заран китте лә инде. Донъяла һәр кем үҙенсә бәхетле. Ә нигә мин быны һиңә һөйләйем һуң? Нисектер иҫкә килеп төштө. Һөйләйем, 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 һөйләйем. Ләкин мин бөгөн бәхетлемен. Һине осратыу менән мин бөгөн бәхетлемен. Ошо бәхет өсөн бер ҙә тотмайынса булмай, Мәдинә ханым. Давай. Бында ебәрәмен. О, бында әҙер икән. Бәлкем етер әле. Етер. Нимә хаҡында уйлай икән был ғалим башҡайы? Алло. Эйе, мин. Эйе, Рөстәм Валерьевич. Йорт мәшәҡәттәре менән. ялгыз түгел. Авылдан һеңлем килде. Хәерле төн. Димәк, Рөстәм Вәлиевич. Минең профессорым. Профессоры? Һәйбәт инде үзеңнең профессорың булган. Бик һәйбәт үзеңнең профессорың булган. Нимә һәйбәт, мин аңламайым. Карт алъя төсеп алган да. Минең алъя тимә, сине белә үк кайда шалтыратырга. Алло, Мәдинә, һин әзерме? Мин кайда килеп җиттем? Ул бәлкем беләлер. Бәлкем ул беләлер, ә менә һин бер нәмә дә Ә мин нимә белмәйем, мин сиңа мин нимә белмәйем, мин нимә белмәйем. Студентам бар, шуны белмәйем. Аңлашыла. Димәк, профессор һине, һин студентта. Ничего, ничего, һәйбәт куелган укыту тәрбия эшләре, һәйбәт, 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 һәйбәт куелган. Бәлкем куелгандыр. Ә унда һинең ни эшең бар, мин аңламайым. Был минең донъям. Минеке, минең аквариум, мин теләһәм киләм, теләһәм батам. Һин кем? Кем һин? Һин өй басып килеп кердең, ә? Миңа ниндәйдер әхлак кагыйдәләре өйрәтә. Кем һин? Чынлап та. Кем һуң ул мин? Кунак булдым. Намыҫ белергә лә кәрәк. Рәхмәт, Мәдинә ханым, һый хөрмәтең булсын. Мин яҡшы аңлайым, әлбиттә. Мин хәҙер интерьерға яраҡлы түгел, пока. Ҡайҙа киттең унда засада? А, төкөрәм мин ул засадаңа. Бала саға булмай инде. Я студенттан килер. Ярай, бар улай булғас, бар. Тик пушкаңды бында ҡалдырып кит, юҡһа уның менән туп-тура юл һиңә каталашкаға. Пушка? Юҡ инде. Мин бит пушкаһыҙ, ыштанһыҙ малай кеүек. Нимә ҡыланаһың һин, ә? Нимә ҡыланаһың? Был засада ысынлап та бармы ул? Әллә миңә тойола ғынамы? Давай мин ҡарап керәм. Нисек? Бая әйткән, бит сүп түккән булып ҡарайым да керәм. Һа? Бар. Ышанам. Ышана. Мин хәҙер. Хәҙер. Плащ ҡына кейәм дә. Асҡыстар. Мин хәҙер. Хәҙер һин кереп тор ваннаға, хәҙер. Димәк, былар минән ваз кистеләр, минән баш тарттылар. Эшләрең шәп түгел, Исаул. Эх, Исаул, Исаул. Ишекте бикләдеңме? Ишекте. Бөтәһе дөрөҫ. Засада. Күрҙеңме ни? Мин сыҡҡанда бер кем дә юҡ ине. Кире боролһам торалар. Берәй мине таныны, улар беҙҙә уҡып сыҡҡан. Һорашалар, мин әйтәм, бер нәмә лә күрмәнем, белмәйем тинем. Махмуд, һин бая миңә пистолет өсөн ҡастым тинең, шул дөрөҫмө? Нисек, Мәҙинә, һин миңә ышанмайһың? Мәҙинә. Әгәр ҙә һин мине алдаһаң, бөттө үлтерәһең. Тегендә нисек тәртиптә улар бер нимә лә һиҙмәнеләрме? Яҡшы тегендә. Уларҙың башына ла инеп сыҡмай. Ҡасҡын мин дә ултыра. Йә, Хоҙай. Бындай алдашыуға мин бер ваҡытта ла барғаным юҡ ине. Тыныслан, тыныслан, бөтәһе лә яҡшы. Нимә эшләттең һин мине, ә? Нимә эшләттең, бандит? Бандит. Мәҙинә. Ҡурҡама. Мәҙинә. Бандит. Мәҙинә, һин мине ғәфү ит. Мин һиңә бер ғазаптарыңды алып килдем. Ләкин мин үҙемде ғәйебемде йолоп алырмын, ишетәһеңме? Йолоп алырмын. Һин мине элегерәк килеп осраманың, һин мине элегерәк осраманың. Туҡта әле, кил әле ултыр, кил әле ултыр, һин нимәҙер йәшерәһең, шулаймы? Һин миңә, һин күҙемә ҡара, ҡара күҙемә. Һин дөрөҫөн әйт. Минән ҡурҡырға кәрәкмәй, мин бөтәһен дә һөйләп бир. Мин һиңә ярҙам итергә тырышырмын. Бик төпкә батмаған булһаң, әлбиттә. Йә? Юҡ, бер нимә лә юҡ. Бер нимә лә юҡ. Ә мин бит улар өсөн, улар өсөн һәр ваҡыт һине әйтсәмен. Бер нимә булһа, улар гел минең арттан киләләр. Засада ойошторалар. Миңә облава ойошторалар. Мине улар гел баҫтырып йөрөйләр. Ялҡытты. Мәҙинә. Давай. Давай беҙ бынан китәбеҙ. Китәбеҙ. Китәбеҙ бынан. Һин ҡайҙа китергә теләйһең? Минең менән, минең менән китергә теләйһеңме, юҡмы? Минең менән китергә теләйһеңме, юҡмы? Ҡайҙа китәбеҙ? Донъя китәм, донъя китәм. Һин йәнең генә теләйһең. Мәҫәлән, на Канарские острова. На Канарские острова. Ese amor llega así de esta manera, no tiene la culpa. Caballo de la porque muy despreciado, por eso no te perdono llorar. Ese amor llega así de esta manera, no tiene la culpa. Amor de comprenda, amor del pasado, ven, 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 ven. Amor, amor, porque mi vida yo la arrepiento. Әлбиттә. Ниндәйҙер зәк менән ҡайҙа сығып китһәң дә инде. Юҡ, Мәхмүт, һин. Һин аңла. Бында минең эшем, студенттарым. Бында минең донъям. Донъям. Нимә көлә? Бер анекдот иҫкә килеп төштө. Анекдот? Ха, анекдот. Күттән ике глисты сығып килә ти. Ата менән ул. Ул әйтә икән ти. Атай, ҡара әле, юғарыға нимә ул шундай зәңгәр, матур. А, улым, был күк. Атай, ә тегендә, йыраҡта, нимә ул? Йәшелләнеп күренә. Ә, улым, был урман. Ә тегендә, йыраҡта, нимә ул зәңгәрләнеп тулҡынлана? Ә, был улым диңгеҙ. Атай, ҡара әле, нисек матур, ә? Әйҙә беҙ ҙә шунда матур булған ергә икәүләп бергәләп китәйек, ә? Ярамай, улым. Сөнки беҙҙең тыуған илебеҙ бында. Бында беҙҙең тыуған илебеҙ. Бер ҡайҙа ла китеп булмай. Бында беҙҙең тыуған илебеҙ. Булмай. Һиңә был турала түгел. Һиңә бынан нисек ҡотолоу тураһында уйларға кәрәк. Һин бит тоҙаҡта. Уйлайым, уйлайым. Ә мин бына китер инем. Ә мин бына китер инем. Мин йыраҡҡа китер инем. Икенсе планетаға китер инем. Осор инем бынан. Китеп булмай шул. Үҙеңдән ҡасып Булмай. булмай, Мәхмүт. Булмай. Мәҙинә, мин һине ауыр хәлгә ҡуяһым килмәй. Иртән бында шумон булыуы ихтимал. Нимә эшләмәксе була? Таң алдынан китәм. Улар ҙа бит тимер түгел кешеләр, йоҡо еңгән ваҡытта таң алдынан китәм. Хәҙер хушлашыр алдынан музыкальный антракт. Эйе, музыкальный антракт! Мәдинә ханым, әйҙә әсәйек әле бөгөнгө беҙҙең бәхетле төнөбөҙ өсөн. Киләсәктә буласаҡ беҙҙең бихисап бәхетле төндәребеҙ өсөн. Беҙ бәхетле буласаҡбыҙ. Барыбер. Әсәйек. Минең гүзәлем. Берҙән-берем. Телеграмма. Ниндәй, ниндәй, мин уҡыманым инде. Хәҙер. Тыуған көнөң менән ҡотлайым тигән телеграмма. Сығып алығыҙ. Йәһәтерәк ҡыланығыҙ, мин ашығам. Зинһар, ишек аҫтына һалығыҙ. Мин иртән сығып алырмын. Әле үк сығығыҙ инде. Ҡул ҡуйығыҙсы. Минән һораясаҡтар. Әйттем бит инде йәһәтерәк ҡыланығыҙ тип. Һей! Хәҙер, хәҙер. Бер генә минут. Нимә? Бөгөн ысынлап та һинең туған көнөңмө ни? Бөгөн ысынлап та минең туған көнөм. Бына был ни өсөн. Аңлашылды. Ә ниңә уны миңә башта уҡ әйтмәнең? Ҡотлар инем үҙеңде. Былай ҙа мине ҡотланың инде. Туған көндәрҙе яратмайым. Кемдән ул? Кемдән ул? Үҙең уҡы. Бик ҡыҙыҡһынған. Тыуған көн менән һәм яңғыҙлыҡ менән ихлас ҡотлайым. Зөлфәт. Ә кем ул, Зөлфәт? Уныһы һиңә кәрәк түгел. Аңлашыла. Тимәк, профессор Зөлфәт юҡ, студент профессор Зөлфәт. Ирем ул минең, ирем. Нимә, һинең ирең дә бармы ни? Шулай тип әйтеп булһа, әлбиттә. Тимәк, тәүге мөхәббәтең? Тәүге мөхәббәтем. Аңлашыла. Нимә аңлашыла? Менә, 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 менә. Әйе, мин һиңә хәҙер бер тыныслан, һиңә бер анекдот һөйләйем. Юҡ, мин һиңә анекдот. Әбей менән бабай арбаға ултыра. Мин һиңә анекдот һөйләйем. Юҡ, мин һөйләйем. Мин аңлашып булғай. Мин һөйләйем, минең сират хәҙер анекдотҡа. Аңлайһыңмы? Һөйлә. Мин уға һигеҙенсе класта уҡ ғашиҡ булған. Ҡарайым уны. Һигеҙенсе класта уҡ хатта. Юҡ, мин генә түгел, бөтә класс, бөтә мәктәп ҡыҙҙары ул тип хыялланалар. Ҡарайым уны. Сибәр, оҙон буйлы профессор малайы, ҙур түрә малайы. Ул минән 2 класс алда уҡый ине. Шунан мәктәпте алтын медалға тамамлап, университеттың юридик факультетына уҡырға. Ҡара, юридик факультет. Беҙ уның менән күрше өйҙәрҙә йәшәй инек. Юҡ, ул әлбиттә түрәләр йәшәй торған ҙур йорттоң 5 бүлмәле фатирында, әсәйем менән бер иҫке емерелеп бөткән хрущевкала. Һәм мин уның университеттан ҡайтҡанын кис һайын подъезд төбөндәге эскәмйәлә көтөп ултыра торғайны. Бер тапҡыр ғына күреп ҡалыр өсөн булһа. Ә уның кәүҙәһен йыраҡтан күреп ҡалыу менән эргәләге ҡыуаҡ төбөнә боҫа ине, мине күреп ҡалмаһын тип. Ҡыуаҡ төбөндә боҫоп ултыра. Күгәреп туңған ҡулдарың менән ауыҙыңды томалай, мине ишетеп ҡалма тип йөрәк ҡотороноп тибә. Ә ул ҡиммәтле одеколон командар һәм Мальборо сигарет еҫтәрен аңҡытып миңә төкөрөп тә бирмәй, үтеп китә торғайны. Ну, бына шулай берәй йыл үтеп киткәндер инде, моғайын. Моғайын ул да кис һайын подъезд төбөн һаҡлаусы меҫкен ҡыҙ баланы шәйләй башлағандыр. Сөнки яҙҙың бер кисендә ул туҡталды. Туҡталды һәм мине исемем менән саҡырҙы. Ҡайҙан белгәндер инде исемемде белмәйем. Күрше ҡыҙҙары минең мөхәббәтемдән мыҫҡыл итеп һөйләгәндәр микән? Мәҙинә, ти. Ә мин ҡыуаҡ төбөндә ултыра бирәм. Өндәшмәйем. Шунан ул ҡыуаҡ төбөнә атланы ла инде. Мине бер ҡулы менән ҡыҫып тотто, ә икенсе ҡулы менән шулай сикәмдән һыйпай. Яратаһыңмы мине, ти. Ә мин өндәшә лә алманым. Алйот кеше һымаҡ баш ҡына ҡаҡтым. Ә яратҡан кешеңә үҙ-үҙеңде бүләк итергә кәрәк, ти. Артабан һөйләмәһәң дә була, бөтәһе лә аңлашыла. Нимә аңлашылған? Бөтәһе лә. Мин үҙем дә бер нәмә лә аңламаным. Бөтәһе лә төштәге һымаҡ ине. Мин ул төштән һуңынан үҙемдең ауырға ҡалғанымды аңлағас ҡына уянып киттем. Ой, нимә башланды ул унда. Уҡытыусылар пыр туҙҙы, педсоветтан педсоветҡа йөрөтә башланылар. Мәктәпте ташларға тура килде. Аҡылынан яҙған меҫкен әсәйем уларҙың йорттарына барған. Әгәр ҙә улығыҙ өйләнмәһә, университетҡа жалоба менән барам тип ҡурҡытҡан. Һәм ул һиңә өйләндеме? Өйләнде. Яңы ғына башланған карьераһын ҡаҡшата алмай ине бит инде ул. Һәм бына шулай. Бына шулай мин ҙур түрәнең өйөнә, уның 5 бүлмәле фатирына инеп киттем. Тик бәхетле йәш кәләш булып түгел, уның асрау ҡатыны булараҡ. Нисек юа инем мин ул 5 бүлмәне, нисек яла инем, ярарға тырышып. Барыбер ярай алманым. Улар мине күрә алмайҙар ине. Ә һуңынан был нәфрәт минең меҫкен етлекмәй туған улыма ла күсте. Һинең улың бармы? Юҡ. Юҡ. Минең бер кемем дә юҡ. Ул минең менән бер төндә үлде. Дөрөҫөрәге, теге Мәҙинә менән. Икенсе йыл яҙын булды был хәл. Зөлфәт өйгә иҫереп алған дуҫтары менән ҡайтып керҙе. Өйҙә улар тағы ла һалдылар һәм тартырға тигән булып лоджияға сығып киттеләр. Ә береһе уларҙың өйҙә тороп ҡалған икән ул. Ул арттан килеп минең ауыҙымды томаланы. Иҙәнгә йыҡты. Ә бына шул саҡта Зөлфәт килеп инде лә инде. Ул уның тарафынан эшләнгән булған. Аңлайһың? Минән ҡотолор өсөн. Зөлфәт минең сикәмә килтереп һуҡты, вон бынан һепертке тип ҡысҡырҙы. Ә мин юләр. Мин юләр йоҡа ғына одеялға төрөлгән баламды ҡосаҡлап кейенеп тә тормай. Урамға сығып йүгерҙем. Ҡайҙа, нимәгә йүгергәнмендер, мин аңламайым. Мин нисек машина аҫтына барып кереүемде лә белмәйем. Ләкин иртән мине юл ситендә табып алғандар. Минең балам, минең сабыйым инде минең менән юҡ ине. Мине һуңынан больницала киләктәрҙәр яңынан. Тыныслан, тыныслан. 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 Юҡ, мин, зинһар, мине йәлләргә кәрәкмәй. Мин һуңынан кеше булдым. Мин вечерканы бөттөм, университетты бөттөм, һуңынан аспирантураны бөттөм. Мине йәлләргә кәрәкмәй. Мин кеше булдым, аңлайһыңмы? Мин хәҙер кеше булдым. Мине ихтирам итәләр. Ә ул кем? Ул бер адвокат киҫәге, 3 тапҡыр өйләнгән, ярым эскесе. Ә миңә телеграммалар ебәрә. Я. Иң ауыр саҡтарҙа ла мин кеше булып ҡалырға тырыштым. Мин көслө, аңлайһыңмы? Бына, бына ҡара. Я. Аллаға шөкөр, минең барыһы ла бар. Квартира, обстановка. Етмәһә, бөгөн минең тыуған көнөм. Ҡунағым да бар. Байрам булғас, байрам булһын, әйҙә. Да, һин өҫтәлде ҡарай тор, йәме? Ә мин хәҙер, ә мин үҙемә хәҙер тыуған көнөмә ниндәй бүләк эшләгәнемде күрһәтәм. Ә ниндәй бүләк ул, ә? Ниндәй бүләк? Закачаешься! Кит әле. Судьбою битая, но не обижена. Живешь на свете злому вопреки. Такая чистая, душой возвышена, моя планета с именем любви. Дорогие радиослушатели, прервав программу передач, мы сообщаем, что час тому назад с места происшествия скрылся опасный преступник. Выстрелом из огнестрельного оружия он тяжело ранил работника милиции, который пытался его задержать. Доставленный в больницу милиционер, не приходя в сознание, скончался. Граждан, видевших преступника или знающих его местонахождение, просим сообщить по телефону 02. Сведения о преступнике. Юзликбаев Малик Гиниятович, он же Галин Махмуд Ганиевич, кличка Исаул, выше среднего роста, крепкого телосложения, возраст около 35 лет. Преступник вооружен и очень опасен. Мәдинә, ишет. Шылтырат. Шылтырат, хәҙер үк. Ну давай, от ёпой, давай, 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 врагу не сдается наш, ну давай! О! О! Шылтырат! Ну! Кемгә әйтәләр? Ташла шул уйынсығыңды, таптың ҡурҡытыр әйбер, хәҙер мине атом бомбаһы ла ҡурҡытмай, бөтәһе лә юҡҡа сыҡты, селпәрәмә килде. Уйын бөттө. Шылтырат! Ишетәһеңме? Яҡшы, яҡшы, мин шылтыратам, ләкин минең бер үтенесем бар, Мәдинә. Юҡ! Башта шылтырат. Һуңынан әйтерһең. Ну давай, ат, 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 ат! Аңла. Әгәр ҙә һин шылтыратып координаттарыңды әйтһәң, биреләсәгеңде әйтһәң, улар явка с повинной, аңлайһыңмы? Бысағыма кәрәк, явка с Әгәр ҙә һин сығып бирелһәң, улар ҡасып барғанда тотоп алдыҡ тип әйтәсәктәр. Был бөтөнләй башҡа эш. Мәдинә, мин шылтыратам, мин һүҙ бирәм, ләкин һин башта мине тыңларға тейешһең. Юҡҡа минең хаҡта бер генә фекер. Енәйәтсе ҡораллы һәм ҡурҡыныс. Һин мине тыңларға тейешһең, Мәдинә. Миңә бер нәмә лә кәрәкмәй. Мин следователь түгел, уларға һөйләрһең. Ну, шылтырат. Һиңә бер нәмә лә кәрәкмәй? Тимәк, бында булған бөтә һөйләшеүҙәр Рәшә, Мираш һәм уйын булып сыға. Һин үҙең уларҙы уйынға әйләндерҙең, барыһын да. Юҡ, улай булмай. Әле генә ике яңғыҙ йән бер-береһен табыу менән ниндәй бәхетле минуттар кисерҙеләр, мөхәббәт ләззәтен татынылар. Ну, мин енәйәтсемен, Мәдинә, мин енәйәтсемен, енәйәтсемен. Ләкин беҙҙең тойғолар, беҙҙең мөхәббәтебеҙ хаҡында һин бер нимә лә был хаҡта уйламайһыңмы ни? Мәдинә. Мин хәҙер һинең бер генә һүҙеңә лә ышанмайым. Ышанмайым, аңлайһыңмы? Миңә һөйләй. Имеш, уны алдағандар. Имеш, ул ялғанды күрә алмай. Ә һин? Һин үҙең, һин бит алдаҡсы ғына түгел. Һин енәйәтсе, һин кеше үлтереүсе. Һин миңә пуля ултыртһаң еңелерәк булған булыр ине. Мәдинә, мин бит тап шул хаҡта һөйләргә теләйем. Мин енәйәтсеме түгелме? Һин бит, Мәдинә, берҙән-берем был донъяла. Тегендә сығып мине һатмайынса кергәс, минең нисек шатланғанымды һин белһәң икән, мин бит яҡшы аңлайым, һин бит юрист, улар менән бер заттан, ләкин һин мине һатманың, ошо минуттан алып мин үҙемде эҙләгән кешемде таптым икән тип уйланым, үҙемде бәхетле, көслө итеп тойҙом. Тормошто бергә ултырып, матур пландар ҡора башланым һәм хәҙер килеп һине мине мышҡыла тота. Мин уларға нишләптер әйтмәнем. Үкенәһеңме ни? Юҡ. Әйтелмәгән, әйтелмәгән инде. Ләкин хәҙер һин шылтыратырға тейеш, Мәхмүт, аңлайһыңмы? Мәхмүтме һин унда, Маликмы, кем белһә һине, йә? Мәдинә, мин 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 шылтыратам, мин һүҙ бирәм, ләкин һин юрист булараҡ минең енәйәтемде тыңларға тейешһең, һин минең енәйәтем тураһында белергә тейешһең, ярҙам итергә тейешһең. Юҡ! Һин алдан йәшергә ҡалмаған. Юҡ! Моғайын был шулайҙыр. Һин мине тыңларға тейешһең. Юҡ, һөйләмә! Өскә тиклем һанайым. Йә һин шылтыратаһың, йә ана ишек мин сыҡтым, әйттем. Бер минуттан улар кереп аласаҡтар. Ну, бер. Ике. Минең уларҙы бер ҙә күрәһем килеп тормай. Давай үҙең генә эште бөтөр. Ай, давай. Һөйгәнемдең ҡулынан үлем ҡабул итеүе ниндәй ләззәтле икән. Давай, ат тип атлайым. Ат, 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 ат! Вах! Встань! Встань! Ну, встань! Ну, пожалуйста. Ятҡан бында барин быны. Мәхмүт, зинһар аңла. Зинһар, әгәр ҙә һин шалтыратып әйтһәң, был явка с повинной, аңлайһыңмы? Эх. Был бит явка с повинной. Мәҙинә. Әгәр ҙә һин сығып бирелһәң, улар барыбер ҡасып киткәндә тотоп алдыҡ тип әйтәсәктәр. Аңлайһыңмы? Донъяла иң ҡурҡыныс әҙәм аҡтыҡтарына, үлемгә дусар ителгән әҙәм аҡтыҡтарына ла һуңғы һүҙҙе бирәләр. Ә һин минең мөхәббәтем, мине һуңғы һүҙҙән мәхрүм итәһең. Мин бит һине алдарға теләмәнем, Мәҙинә, ант итеп әйтәм. Алдарға теләмәнем мин һине, юҡ. Саҡ ҡына һуңлаңҡырап асылырмын тип уйлағайным. Үҙемде китеп бөтмәҫ борон һине юғалтырмын тип ҡурҡтым. Бына ни өсөн миңә башта уҡ һөйләмәнең? Ант итеп әйтәм, мин һине алдарға теләмәнем. Ярай. Алдарға Һөйлә. теләмәнем. Мин тыңлайым. Бәлки был нимәңде алып торорһоң. Нимә инде һин шул тиклем. Улай булмай ни. Һин бая минең сикәм янында уйнатҡанда мин бит өндәшмәнем. Тыңланым. Ну, давай. Һөйлә һәм һөйлә лә. Шул. Әйткәнемсә, төрмәнән сыҡҡас, мин эш эҙләй башланым. Эш эҙләйем, эҙләйем, бер ҡайҙа ла эшкә ҡабул итмәйҙәр. Шунан минең элекке бер дуҫым осраны, һин теле Эдельвейс кооперативына бар ти, һин дә һинең кеүегерәк кешеләр кәрәк ти. Барҙым. Мине замдиректор итеп эшкә ҡабул иттеләр. Мин үҙемдең хеҙмәт вазифаларын башта яҡшылап аңлап та бөтөрмәнем. Ләкин миңә эш барышында төшөнөрһөң тинеләр. Һәм мин төшөндөм, был кооперативтың банктан ялған авиза буйынса аҡса алыу өсөн ойошҡан бер шайка икәнлеген аңланым. Бына шулай мин боевик, йәғни торпеда булып киттем. Мин бит баш Һин ҡулың талманым әле, бәлки был уйынсығыңды да ҡуйып торорһоң вообще. Хафаланма. Дауам ит. Ну. Дауам ит. Беҙ ике тапҡыр банкты таланыҡ. Башта 85 лимон. Икенсе тапҡыр 90 лимон таҙа эшләнек. Нисек беҙ таҙа эшләнек? Ә кисә, йәғни өсөнсө тапҡыр беҙ 800 лимонға тәүәккәлләнек. Бына шул ҡомһоҙлоҡ беҙҙе харап итеп булһа кәрәк. 800 лимон. Нимә? Әгәр ҙә клиенттың суммаһы 100 миллиондан артһа, уның мөлкәте тикшерелгәнен белмәнеңме? Белдем шул, белдем. Ә беҙҙә милек тә юҡ, счет аҡса ла юҡ. Беҙ кисә банктан аҡсаны өсәүләп алдыҡ. Директор, мин, бухгалтер. Аҡсаны алған ваҡытта уҡ беҙҙе банкта кемдер күҙәтә кеүек тойолдо. Тегеләргә әйткәйнем, паника тыуҙырма тиҙәр. Аҡсаны алдыҡ та хәүеф-хәтәрһеҙ контораға ҡайтып еттек. Ләкин ошо көндө ҡараңғы төшкәс беҙ барыбер китергә булдыҡ. Ҡараңғы төшкәс башта директор сыҡты һәм тәҙрәнән йыраҡ ултырмаған машинаһына инеп ултырҙы. Шунан һуң мин сыҡтым. Бублик, Бублик иҫтә ҡалды. Беҙ бухгалтерҙа шулай тип йөрөтәбеҙ. Бублик тәҙрә аша миңә сумканы бирҙе, аҡса тултырылған, мин сумканы алдым да директор ултырған машинаға табан ыңғайланым. Барып етергә биш-алты аҙым ҡалғас күрәм, һулаҡай яҡтан кемдер йүгереп үтте, уң яҡтан да кемдер яҡынлаша. Мин аңланым, былар мине ҡулсаға алырға йыйыналар. Мин әйләндем дә кире йүгерҙем, ләкин ҡаршыма әллә ҡайҙа милиционер пәйҙә булды. Минең бер ҡулымда сумка, икенсеһендә ҡоролған пистолет. Мин милиционерҙы күргәс, быны йыға һуғып үтеп китергә теләнем. Ләкин бит милиционер минең ҡулымдан тотоп өлгөрҙө. Көрәш башланды һәм көтмәгәндә бөтөнләй көтмәгәндә пистолет атылып китте. Ә бит мин уға бөтөнләйгә тотҡа батманым. Ә мин бит уны бөтөнләй үлтерергә теләмәнем. Милиционер ҡолай башлағас, мин сумканы ташланым да йүгерҙем. Мин Кырга йәнлек кеүек йүгерәм, кайда качканымды үзем дә белмәйем. Йүгерәм, йүгерәм, арттан легавыйлар бастыра һәм беренче подъездга инеп сумдым. Шуннан һуң һинең йортка килеп индемә калганын һин үзең беләһең. Ләкин мин бит милиционерга атмадым. Атмадым мин. Ул бит властьма килеп форма кигән бит. Атмадым ди. Атмадым. Теләмәдем мин моны. Уйламагайным бөтенләй дә уйламагайным бит мин. Хәзер һин пистолеттан ирекһездән атылуын нисек исбат итмәксе булаһың? Нисек? Дөмегеп калды бит кабахәтлек һөйләп йөргән булыр инде. Баллистик экспертиза. Баллистик экспертиза. Пистолетта бит атылып киткән чакта. Нинди юнәлештә булганын бит баллистик экспертиза исбатлап чыгара ала. Экспертиза үлгән кешене кайтара аламы? Һин үлгән кешене һин кайтара аламы? Һин миңа юрист буларак түгел, кеше буларак та ярдәм итәргә теләмәйем бит син миңа, теләмәйем нигә? Мин хәлдән таймам. Менә нинди көнгә төшердең һин мине. Мәхмүт. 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 Монда башка сара юк. Шалтыратырга кирәк. Гаебеңне танырга кирәк. Аңлайсыңмы? Без яхшы адвокат табырбыз. Мин сиңа ярдәм итәргә тырышырмын. Аңла. Махмуд, бында башка сара юк. Яхшы, яхшы. Шалтыратырга икән. Шалтыратырга. Шалтыратам. Сәнсез китә. Мин. Нинди кабахәт. Есаул башым менән! Мин таңга шалтыраттым! Болар көтеп торыңдар! Рөхсәт ит торырга, ни өчен кабахәт? Ни өчен кабахәт? Син миңа һүз бирдең, Махмуд. Утыр эндәшмә! Утыр, тоям эндәшмә! Һин бая миңа нимә дигәнең әле? Әйдә, давай һөйләшәбез, моннан башка, моннан башка һөйләшәбез. Һин бая миңа нимә дигәнең? Әйдә һөйләшәйек дим. Кәңәшләшәйек дим. Шундай кәңәшләшү хаҗәте килеп туган. Һин миңа шалтырат диһең. Нигә һин башта ук әйтмәдең? Нигә һин Чөнки шул ук хәл килеп туган булды. Инде шалтырат, шалтырат. Син бит ак табага мин нинди босыра, нинди босыра. Мына котылырга кирәк белән. Юка босыранып куюым бар. Ул мине кеше үтерүсеннән мөнәсәбәткә инергә теләмәгәнем өчен гаепләй. Әйе. Әйе, мин кеше үтерүсеннән мөнәсәбәттә булырга теләмәйм. Кит юлдан. Кит юлдан! Кит юлдан! Кит! Яхшы түгел. Ах, ничек яхшы түгел, ханым! Ә мөнәсәбәткә килгәндә хафаланма. Мин һиңа тагылмам, бысратмам һине. Ә мин бит бик әзгә канәгатьмен кәңәшләшеп алырга. Әйткәндәй, үзеңдән тәкъдим. Ләкин мин бер вакытта да кеше үтерергә теләмәдем. Ә мине шул юлга этәрделәр. Мине кебек бусрак белән эш итәргә теләмәгән кешеләр этәрде. Ниндәй бусрак мине? Зонадан кайткач, үземнең яраткан эшем буенча эшләргә теләдем, шофер булырга. Ләкин хуҗалык җитәкчеләре минем кем икәнемне белү белән, шунда ук минем артыма тибеп чыгардылар. Ярамырап милициягә барып, милициядә минем артыма тибеп чыгаралар. Кире килмәслек итеп әйтеп чыгаралар. Ә хәзер ана, хәзер ана, мине милиция мине хаклай. Минем ашарга ризыгым юк, торырга урыным юк, мин хәерче кебек урамда йөрим. Ә шул ук хуҗалык җитәкчеләре миллиардлаган мөлкәт эләктерделәр. Әйе, болар законлы хуҗалар. Ә безнең әйткәндә закондагы бурлар. Эйе, йәмғиәт үҙе мине ҡыуып индерҙе был кооперативҡа, үҙе. Йәмғиәт үҙе. Иң ҡурҡыныс эштәрҙе беҙ, боевиктар, башҡарабыҙ. Ә табыштың иң ҙур өлөшөн, табыштың иң ҙур өлөшөн аҡ яғалы һатлыҡ чиновниктар ала. Улар апартаменттарҙа ултыралар. Аҡ яғалы һатлыҡ чиновниктар. Уларға яҡын да барырлыҡ түгел. Ә беҙ ут эсендә. Бына хәҙер мин утҡа килеп ҡапҡанға килеп эләккәйнем. Хәҙер миңә телефон да яуап бирмәй. Шеф йылан шикелле ҡойроғон китеп ҡалдырҙы. Беҙҙе һаман да хан заманынан килгән уголовниктарҙы ғәйепләйҙәр. Хан заманынан килгән уголовниктарҙы ғәйепләйҙәр. Ләкин аренала күптән экономик һәм финанс мафия хакимлек итә. Был мафия дәүләт органдарын да контролдә тота, төрлө ваҡ бандиттарҙы, төрлө төркөмдәрҙе берләштереп, бөтә йәмғиәт өсөн ҡурҡыныс тыуҙыра, хөрмәтле депутаттар. Бына кем менән көрәшергә кәрәк? Ә быларҙың хәлдәренән килмәй, менты поганые. Теоретик яҡтан да дағалаһың икән. Ә был теория түгел, ханым, был тормоштоң үҙе. Ә мин ул тормошто үҙем эстән күреп, белеп тоям. Төрмәгә ултырған саҡта минең кассала 7000 һум аҡсам бар ине. 7000 һум аҡсам. Ә беләһеңме, мин ул аҡсаға нимә һатып ала инем ул заманда? Машина һатып ала инем. Ә төрмәнән сыҡҡас, беләһеңме, мин ул аҡсаға нимә һатып алдым? Баҙарға сығып һатыҡ себеш һатып алдым. Тимәк, дәүләт үҙе бур һәм жулик. Дәүләт үҙе бур һәм жулик. Дәүләт үҙе бур һәм жулик. Мин зонанан сыҡҡанда бәхетле йәшәрмен, ғаилә ҡорормон, яратҡан эшемә йөрөрмөн тип изге, матур хыялдар менән сыҡтым. Мине бында бысыра, ҡурҡыныс, шыҡатһыҙ донъя ҡаршылай. Тимәк, донъя насар. Шуға күрә һин енәйәтсе, шулаймы? Башҡалар кеүек һин ниндәй яуыз, ә ниндәй яуыз! Эй, Махмуд, был әле һин һөйләгән әйберҙәр һинең енәйәтсел тормошоңдо аҡларға тырышыу ғына бар. Кеше гонаһы менән изге булып булмай. Эй. Бәлки берәй дарыуың барҙыр. Юҡ. Миңә сәй бир. Бәлки берәй тамсың барҙыр, йөҙөң аппаҡ булған. Мәдинә. Сәй. Сәй. Бир. Un amor, un amor vivir, llorando, y me decía, las palabras de Dios. Llorando por ti. Es un amor, un amor, un amor vivir. Llorando. Te atormentado. Las palabras de Dios, llorando por ti. Es un amor, ay, para ya vivir junto a ti, me enamoré ya de ti. Асығыҙ милиция, тиҙ булығыҙ. Асығыҙ ишекте, милиция! Сауыл, ас тиҙ бул. Исаул, беҙ беләбеҙ һинең бында икәнеңде, йәһәтерәк бул, ас ишекте. Исаул, тиҙ бул. Ишекте ватабыҙ. Исаул, ас ишекте. О, бик ваҡытлы килдегеҙ. Ниһайәт иҫәпләп сығарҙылар. Дымдашлама! Хәҙер үҙем асырмын. Миңә йыйынырға 5 минут ваҡыт бирегеҙ һәм онотмағыҙ, мин дә заложница! Бөттө. Бөтә әле. Бөттө. Был донъяла ысынлап та Хоҙай Тәғәлә барҙыр. Минең тормошомдоң аҙағында миңә шундай бер төн бүләк итте. Шундай бер төн. Бөтә тормошома торорлоҡ. Кил. Ҡосаҡлайым үҙеңде. Мәңгелек айырылышабыҙ бит. Кил, аҡҡошом минең. Минең берҙән-берем. Ҡосаҡлайым үҙеңде. Пистолет онотҡанмын. Бында ятып ҡалған. Ярай. Пока. Күс.